cav cav ua rau sawv daws ntshai no. Cov kab mob no tej zaum nws kuj tsis txaus ntshai luaj twg, mas kom peb cov kwv tij Hmoob peb tsis txhob mus ntshai thiab. Kuv pom nyob rau ntawm lub zos uas Looj Lab, lub qaum Xoov Mav no ces thaum ntawd kuv tau mus koom lawv ib rooj tshoob rau tod rau thaum lub ob hlis no ces tag kis sawv ntxov xwb, 4 teev xwb ces lawv sawv los ua qe noj no yog kuv pom kiag na. Tab sis mas kuv thaij tsis tau qhov uas lawv kib qe rau nej saib xwb. Ces kuv pom nyob rau ntawd ces lawv ua qe noj, kuv tias yog dab tsi, lawv hais tias muaj ib tug me nyuam nws yug rau pog tom teb chaws Thaib, nws txawj hais lus kom sawv daws hau qe noj. Nws yug tau li ntawd los xwb, nws hais qhov ntawd tas xwb nws tuag lawm. Es mas kuv pom tau tias cov lus no kuj yog ib co lus cuav xwb, rau qhov tsis muaj tseeb na. Mas peb tsis txhob mus ntshai thiab. Cov kab mob no tej zaum ua li peb hais uas neeg coob heev lawm ces yuav tsum cia ib co ho tuag thiab, es av thiaj txaus sawv daws noj nyob thiab na, tsis txhob mus ntshai. Mas kom peb tsum to taub li ntawd. Mas nej los mus saib rau hauv Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau Tshwm Sim na, tsis hais cov kwv tij Hmoob ntseeg, cov tsis ntseeg los nej tau mus saib ua si mas nej thiaj paub txog cov kab mob no. Mas cov kab mob no no ces yog hais tias tib neeg ua rau tib neeg xwb no ces kuj yuav muaj rhuaj kho. Tab sis yog tias cov kab mob no yog Vajtswv tso raws li Vajtswv txoj lus hais tiag tiag ces yeej tsis muaj rhuaj kho na. Nej los mus saib kom tseeb tseeb ntawm Vajtswv cov tub txib, nws tshuab raj tshuab xyu lossis nws muab cov hom thawj peb, hom thawj plaub no tev, mas yuav pom hais tias yuav muaj ntau yam ntau tsav kab mob kev nkeeg. Nws yuav pom hais tias tej hnub qub yuav liab thiab yuav tej dej hiav txwv yuav txia ua ntshav, tej no ces nej yuav pom paub es yuav muaj kab mob ntau yam ntau tsav tshwm sim tawm tuaj no mas kom nej to taub txog rau cov no. Mas tsis txhob ntshai thiab. Qhov lawv piav cov kab mob corona no ces nws kuj tsis yog ib qho txaus ntshai rau leej twg, tab sis tej zaum lawv yuav phua kom tib neeg ho nco ntsoov ntxuav tes ntxuav taw lossis nco ntsoov pov thaiv yus tus kheej kom tsis txhob muaj kab mob kev nkeeg xwb, vim tias hauv tsev tshuaj no ces twb tsis hais uas cov kab mob no na yog hnub twg, hmo twg, tsis hais lub sij hawm twg, koj mus txog tsev tshuaj mas twb tsis hnov li cas kab mob, tab sis mas cov neeg pw hauv tsev tshuaj mas yeej coob tshaj plaws li, twb tsis muaj chaw rau na. Ces qhov no yog ib qho uas nws kuj tsis txaus ntshai luaj twg, kom peb cov kwv tij Hmoob es peb tsis txhob txhawj thiab tsis txhob mus ceeb ceeb. Txawm hnov luag hais li ub li no los peb tsis txhob mus mloog thiab na, rau qhov tsam lawv hem yus xwb na. Lub sij hawm no, tos li lawv cav li no, vim cov neeg mus ua luam nyiaj nyob rau Suav teb nrog rau teb chaws sab nraum ub ces cov neeg mus coob heev, pom cov neeg sab nraum ub los mus mus los los rau hauv Nyab Laj teb no thiab ces luag yuav tsum muaj ib qho kab mob li no phua tiv thaiv rau cov tib neeg kom sawv daws ho ncia ib ntus tsis txhob mus mus no na. Mas kom peb tsum to taub me me li no xwb, vam thiab cia siab tias nej tau taub zoo lawm.